Күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр, колобур оңостор агаларын, эхелерин, кос эхелерин, усуяны бачоттах гражданинам, учуталлар учуталлара, үйрагырый бачоттах бетерэнэм, Саха Республикадын үйрагырыйтын туйгуна, Афанасий Гаврилевиге, үбүлөйдэх агуғын 5 сағын томточу толбутынан ититик истигник агарделилер, уонна букурдык эделлер. Бағарабыт сақал мағыны қытанық дұрубияны. Чеген чепдік тұругу ұхын жылылақ олығы. Оғыларың, сеннерің, қос сеннерің, чүгіз жымнырың үрдік сетейлерінен ұғыттанан құрук үйірі көте сырыт. Әйеқа істің үйірек мақталбытын тердебеттелер бары өтеуіні қытары оғылары, кейіттері, сеннері, қос сеннері. Истинник саныр, таптыр, иелерин, эбелерин, кос эбелерин, күндәдән хилеген бочотта улыктоого, медицина үтүлә хүлеете, үле бетерене, Анастасия Семеновна Мартынованы, ғымын иккес күнігер ағуғын 5 сағын томточу толбут өрегөйдө хүбүлүйнен эгерделен уру айхалтылларын этеллер. Эн улыккотар дыгын, үтүө көрсөм айгын бихеха колубур буолар, Бары үтүйеге сирдир сырдык сүрегин сылаһын, билиң сүмөтүн бийеге бербетиңин мактанабыт, чеген чепдик бул, бага санаң барта баргара туулуктун, алгыспы үтүйете санабыт сырдыга эйеге тиектин дилдер, тапталы кытары оголоро сиеннере күтүеттере, кос сиеннере. Ағылатар ағыларын, әхелетер әхелерін, тапталлақ күндік әхелерін Григорий Лазаревіғе ағуғын 5 сағын толар кәрі бәлі өбілуінен, айы сіреге рүктәмет алғыстақ күнінен, өз сұрақтырыттен үйірін көтен тұран сақалы айқалылылар, ұранқайды, ұруйдулар. Оғыларың сылас тапталларын, сеннерің менегес мечәрдерін, сұраққыр бұргыр сөңірден, санаң сандардын, үйен ұхатын. Тосолок бутун оңостор бутугар, онно бутун той бутун булар бутугар мелжи сүбе ама, күйс көмө, өйө бүл терек бол бутун. Эн бар болыңын беге, беге тага терек тәк бит, иннекеге эрелләк бит ден, эрек тырлары этеллер, оғылары, сиеннері, күтөеттері онна кейді. Yeah.
Күн сиригер саамай күндү ытыктыр таптыр кергенин түө тога амарак агатын элбек сиен кос сиен эйга сехетин сери сылын огото амма луугун бочуотта олоктоого чакыр нехилигин бочуотта бетерен ытык кыр жагаа тыга хайстутун бетерене муниципалне терилли бетерене үле бетерене Анатолий Афанасьевич Алексеевы ымын маңнеги күнүгер Ağuğun sağın tomtocu tolbu tübülöyde gününen iş sürektörükten eğerdeliler, bastın bağı sanaların anırlar. Kündük ehibet, en oluğu mudaray körüğünen jonga tən sığınınan, kiyen deley sımnağas maygıgınan, ügühül eləbi tülüsken üləğinen johun oluqqunan biyeğe kolubur buğlağın, eyeğe algıspı tütüetün sanabıt sırdıgın anıbıt, Kuru bükürdük attı bütügar bargıttan biyigi jolloğ bu diyen iş sürekten eteller eğerdeni kıtta kergene oğuluro siyenlere kos siyene. Jekergen ağa bahılıgın, kündük ergenin, taptallağ ağaların, ehelerin, çürüpçülüğün sportivnoy tomtor oluqtoğu, aktivnoy kırdağıha, bastın ağaççı, kutuk öhürüllü kıttığılağa, seri oğuta, Sağır Respublikedin tutu kompleksin beterene, uluska ütüllerin hin öz tepinnağ beliye tuhannağa, Roman Semyonovich Mikhailovı, ımın bastıgı künigar ağıhın sağın tomtacı tolbutunan, iz sürahten eğerdeliller, algıs manıtına Anıllar. Bülü bir uçilişetin setihili ahtık bütören, türöbüt kayaq sıdıgar uçutallan, hemeskay armiyağa ıtık yehin toloron, kelin tutuğuğa ülelen, bachottağ sınyalanğa taqsı bütam. Kiyen tuttır kündük evidigar tügeninden tuhanan, mahtal tılları bugünge eyi karanı büt. Beygü tosputuğar kahamnen, sübeng aman, aqsabat kömengihin. Çirgel titkeriyete çegen durubu yalan, almaz tas kurduk tetiyenek beğoturuktan. Sırsıngı künün sargılağ, öyüngü künün örgüydeğ, keler künün keskillağ bolun dağarabıd. Oğlatların sıla sığınlarıgar bigenen, senin külüydüger, ürüydüger kınattanan etenge sırıt durubay bol den kerenigar ahalilir. Kergene Anna Petrovna, oğlatlara Piotr, Simeon, Sene, Lenkaçok. Эрехтек таптыр дилингни кытыктыр агаларын эхелерин Семён Ионович Филипповы агуон сантом тотчу толбутунан ис сүрэхтериттен агардерилер күн серин бары үтүөтүн анырлар. Агабыт 1904-дөн түөт сыллакка титтекке качыкат нехилигер Арженикидзевская оруёнга төрөбүтө. Филипповтар Ионина Кентевич унна графина Инокентьевнага түрдү согонон улаатан ийтиллен каннык дөвлөттөн туура турбат ылсыбытын толорор бигер элле буулулаппыта. Ага дойдуга ытык ийен толорун Приморияга үс сыл сулуз палаабыта Кураттагы бастык нөмерде госпутууга үйрөгү бүтөрөн сопкоска таарылак түкүлелебите. Татьяна Дмитриевна лын ыл буулан түө тогон улаатындаран үлөһө тоңорттоотулар, эхе эбе буулар жолу биллилер. Ağabıt ayılkanı naha taptır, bulturun oluz söbülür. Ağabıt onna ederigar tustuğunan jarıktanara, ıtıllar kürektehilerge sucuyalıra. Kündü ağabıt, ehebet, behege barı eygin küyüske de küyüske taptıbıt, ıtıktıbıt, çegen çebdik etenge sıccan uhunluk jolloğuktuk olorar gör bağarabıd diyen ütünü tüstüller oğuloro siyenlere. Алас бар дием мен ағабын саната арыма титмаге куһаммын ос куйдум жанчигим күл куртук күкәр бит
Min naham mottu buto suohuga Gün bügün süreği mitteri tardiha Karana da günge sandarar soha Munar gınna ha Gıllık bönçer Sar bahtır munarar, günler ber sana var. Min ağam dıllara, ihiller kuruduklar sülete amata. Kutullar kulkapa, amara sana da. Duhabın mosku. Nagam mottu toho suohuga Gün bügün süreği mitteri tardiha Karana da günge sandaran soha Munar gınnaka ıllık bın sırda Sipetek sanatın Dual batak olubun Sitere satamın Mingihi boğudum Barda kinitten Dilerim satırım Sakalı semeyti Olubun saldırım Ben serdata Min nagam mottu toho suohuga Gün bügün süreği mitteri tardiha Karana da günge sandarar soha Sırdata Күнкі бей иелерін, әйәғістей бәләң әбелерін, жаңыр ойуының долғалақ нелеген бачуаттағы ұлықтығым, Саха Республикетін тұғдың қайыстуатын бачуаттағы бітерәнім, Саха Сирин жегерген сайдыдығыр қылатын ең, Арктика сайдыдығыр қылатын ең бәлелер туханнағы Христина Иннокентьевна Чукурованы ауылын сағын томтачы толбұтынан істеңнік әғарделелер, үйрінік сетер ирақтылары дәлілер.
Elbek oğuğu kün sırdığın beləkten, atak pıtıgır turortan, üyerekten, jan oğurbukkar sirgeti yesu gürüyebit, mahtal bastığından ıbıt. Össü de beygini üyerde kötüde, uhun jollağ oluqtan gen algıs pıtınan ıbıt diller ütüken kehilerger, janıttan, jokuskaytan, Kazakstan'tan, Xabarovskaytan, oğulara, siyenlere, kos siyenlere, bilgü törebit balıstarın jekirgettere. Уважаемую Араиду Егоровну Николаеву, народную целительницу тибетской международной медицины класса Граде А, президента Международного благотворительного фонда помощи одаренным детям КЮН, члена неприкосновенности организации ЮНЕСКО, официального представителя Family Office Incorporation в Республике Саха-Якутия, в данное время работающую в городе Финикия, Турция, от всей души поздравляю с юбилеем. 75 лет – это жизнь, наполненная интересными событиями, встречами, добрыми делами. Желаем вам крепкого здоровья, достижения поставленных целей. Пусть сбудутся ваши мечты. Радости вам, счастья, крепкого здоровья, долгих лет жизни. Самыми искренними пожеланиями клиенты Family Office. Тапталлах күнді әджейдерін Клавдия Иннокентьевна Ахотинаны 15 сағын толбыт өтеу маңы күнінен ғерақты кәғарделейлер істің тыллары әтелілер. Бағарабыт күнді кейбітігер жеген жәбдік дарубияны, үгіз үйіріні, жол тұғығылақ, сетеғи сетейлақ, ұғын-ұғын олығылыр ұрғыр бағарабыт дейлер Балтылары Светлана, онна Елизавета, Джокускайтан, Аймақтара Алексеевтар, Богомоловтар, Аканешниковтар, Соловьевтар, Слепцовтар, Джаңыттан.
Күнді маңы балтын ақтар саныр тапталла хаджиидерін, нюрбол ұғын күндәден елігін бочуотта олоқтоғы Галина Михайловна Гаврильеваны үбілуетті құрығы күнінен ететік істіңіне күйерен долгуян тұран әғаддәлілер таптыр жоны. Галина Михайловна потребка операцияға үті үлетінен бәлі, арасыя потребка операциятын сайынырға қылатынен орджан қағайқыты. Күндәді мағығының себедісейінен үлелен, бастың үлелі ақмағығын, бастың тәрілті салаятчыта ат туханнағы. Бейін сылын келі суық үрдік суобастақтық тоқтобыққы үлелен кәлі. Kerem anı kehibet en sırala hülyeğinen setiyelerginen kiyen tuttabı türdüktük sığınalıbıt, bağırabı teyikhe çegen çebdik durubyanı, ütüğünü, kereni, ügüs yürüğünü, künten sılahı, sırdıgı, toloru, uhun, jolloğ oluğu, eder senek turugu, etenge buluğunu, en biyikhe kıhamnigar ütüye sübeğar amağar, iz sürekbitten astınan turan barğa maqtalbıtın terdebi diller Галина Михайловнага Ленской кураттан брата Анатолий, Киита Галина, Нюрбаттан Лилия, Джукуской кураттан Виктория, Арника Алексей, Тататтан Анюта, Томпоттан Сардана, Санкт-Петербургтан Надежда. Күндітік сыныр бұраттарын, ұбайдарын, сәтті оға ағатын, әлбәқ сен әхетін, әрілләқ кергені, жи аға бағылығын, нөмігі сәлейінетін олықтығы, Семен Николаевич Константиновы сәтті он сағын тұмтачы толыр өрілләқ күнінен іс сұрақтан істеңіне кәғарделелер, онына маңды кәтелілер. Күн жыл өксіңін білінмәкке, әдерді әрчімленен, чүгін жының тапталығар қынаттанан, мәлінжі үйірі көті сұрыттен тоқ бар-бары үшігейі бағараллар, әжие онна балтылара. Усалдан ұлығын чараң бөхілігіттен түріттәк тапталлақ ағаларға рәйіға сәхелерге, қос сәхелерге, Сақа Республикатын онна Россия үлі бетеріне автомобиліне транспорт бачуытта бетеріне, Российская Федерация Росгвардиятын орденын кавалера, бетерінлер себеттерін президиумын члені, бірывытылстыва автобазатыға өрсылларға үлілен қамнан кәлбет, Игорь Николаевич Наговицынға сәттуын саң томточы толбуд кәрәбәлі үбілуінен естің ерек әғаддәлерін ұруйда қалғыстырын тердәлер. Әйген бейгі мәлде қығамнила құлығыт, ғырақантан чағайбат, ұлсыбытын ұқтыбат, сымнағас майғылақ кеге бұғытынан үрдіктік сығаналғыбыт онна мақтанабыт. Ән қанна да үләлі әтерген мәлдетін күйіскін оққын, сатабылғын, барытын ұрарғын, үлән сетейлі боларғар мәлде тұрулағырғын үшігеддік білебет. Күнді кеевітігер бағарабыт, ғыры ғалласпатын, жан-жаға қалты қамтын, үтіе ұраң туылан, санабытын сетен істендиен алғыбыт, чүгас жоның тапталларғар бігенен өссі да ұғынлық, жоллоқтық, сүйеғын үрдігер сыджан үгіз жоңын үйерді сырыт. Әйгін қытыры сетейі сеттістін, дұғыю доғыр достын, жол сорғы тос қойдың дейлер. Жекерген дұрда қаққа тұмыс тұттар кейтігер, тапталы қытта жүкускайттан кергене, оғылыро, кейте, күтуеттері, сиендері, қос сиендері. Allah'ım lentedin cüna kendi
Себелерин горный улугун мытах нилеген бачоттах олохтого муниципальный сулуспатуй гуна нилег советин депутата Федора Егоровна Васильеваны сеттон састах үбүлүйнен ону теңе кергенинен ыл болан өйдөһөн өйөнсөн олор буттаратёрдан 5 сылынан эс сүрөктөрдөн итидик истингиге кагар делиллер бары керени аныллар Бағарабыт сақал мағыны қытанық дұрубияны. Сарғылақ санаң салалла, кәрі санаң кескілліне, ұры санаң толы тұруқтын. Бағарабыт тапталығар ұйдаран ұғынлық, жылуақты қоларырғыр бағарабыттен істін тұллары әтәлілер кергені оғылыра жекіргеттірінен онна сенлері. Айылғаттан айдарылан, айылартан ананан, таңараттан талылан бұ сірге кәлбет күнгінен, Улаханны кытыктыр бас көз кейбетен, иебеттенге саныр улаханы джейбетен, әджей галябытын, иебен, әбәбетен, бары Авакумовтар, Николаевтар, Тарбукиндар аттарыттан әғар дәлейбет. Ден істің үлжеттерін ұйталлар, сүрәқпетінен дуығыяр санааны сылаңнетар үтеуекен күнің болуын, айбыт айыларын араңатчылатыннар ден алғыз бағын сыйылыллар. Алдантын түріттеғ иелерін, ұғылучу таланнақ, ойулур жүгіннүр урок, ұчутала, бес оғы иерек иетін, 12 сиен, 3 қос сиен аяға сәбәдін, Людмила Валерьяновна Харитонованы, 6-15 сағын томтачу толбыт кәрі бәлей күнінен, ұлғанны көрін тұрын істіңні кәғірділейлер, сақалы саяғастық айқалылар. Эн Джордан Тютсел энкеле сок оголору керага уйяр үрәк кыдыгыр үрдүк тахсылакты күлелән. Сахар Республикатын культурадын тойгуна, Сахар Республикатын учуталларын учуталлара, оннада атын кеккеси тегиләрин таһанан. Сахар сирин бастагы президенте Михаил Ефимович Николаев олоктобут, республика тургуларын тугугар өңүнен орджаны ийге туттар биттара. Бу эн үрсыллак үлән тимиге болар. Күн сырдыгын көрдөр бүт, олық өтеудін білдер бүт, бұқа барыбыдын көрін істен, такаян, олық қалғатын білдер бәкке ұладыннар бұққар. Істің сығын, әйеғас әйгер тұтығар иден кейін ұр бұққар. Беге еқі ұлғандық мақтанабыд, онына сүйіқті бәбіт сөргестен, қолжықта бәбіт қонқуян тұрамыд, күн тенге күндік ебітігер бағарабыд, күн сірігер бар бары өтеуіні, керені, чөл тұрғу, чеген чемдік болуыны, Тус бәйегар жылу сұрғыны, оны тоқ бар баға санан, санабытын күрдің сайында сағылана, бағарбытын күрдің барқара тұрдыңнар. Күнді иебет, әбебет кергенім. Өн өссі дә бейгәтті бітігір өрсыларға, үйірі көті, мечілие, сырдығынан сыжая,
биһигини көрө исте, сүбе ама боласыл жаргар олугун ден багарабыт киллер. Истиң эгердени макталы кытары оголоро, сиеннере, косиеннере, кийиттере, күтөттере уна бирге 4-6 сыл олорбут тапталлах кергене Александр Харитонов. Para tu